Үтүө күнүнэн Маар олохтоохторо эфиргэ Маар тылы. Маар орто оскуолатын эр дьонун коллектива ветеран учууталларга муус ылан тиэйдилэр. Бүгүн хэтинник иккис күнүгэр Маар орто оскуолатын эр дьонун коллектива кырдьаҕас учууталларыгар анаан муус ыла сылдьаллар. Маар орто оскуолатын коллективын эр дьоно бүгүн тахсаммыт бу муус улаханнык халыҥ илигинэ ветеран учууталларбытыгар көмө акция оҥоро сылдьабыт. Манна бүгүн эр дьоннор бары тахсаннар өрө күүрүүлээхтик үөрэ-көтө ветеран учууталларбытыгар бу буолаары буолаары турар оскуолабыт 90 сыллаах юбилейыгар анаан бу бэлэх оҥоробут. Онтон бу бүгүн халлааммыт туран биэрдэ. Муусук буолла отут тымыытыр буолбут. Үөрэ-көтө бары үлэлии дьабыт. Бэтэрээн учууталларбытыгар бу куһаҕан дьаҥ турбутугар бу куһаҕан ыарыыга ылларымаҥ, бары доруобай, этэҥҥэ буолуҥ. Маардаҕы библиотекарь Самсонова Варвара Егоровна Сомоҕолуу күнүн аналлаах «Моя домашняя библиотека» онлайн-хаасканы күрэх тэрийэн ыытта. Күрэххэ барыта муоһатта киһи кытынна. Сомоҕолоһуу күнүгэр аналлаах куйаар ситиминэн «Интернациональная семья» күрэх ыытылынна. ыал кыттыыны ылбытыттан куоластааһын түмүгүнэн көрөөччүлэр биһирэбиллэрин анал ааты ыллылар Томскайдар Чүмүш Минги дьиэ кэргэттэрэ. Дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан күрэх кыайыылааҕынан Екатерина Анатолий Тускайдар буоллулар. День, который нас объединяет сомоҕолоһуу күнүгэр ыытыллыбыт Маар орто оскуолатын видеопроект көрүҥ. Саха сирэ биһиги киэн туттар төрөөбүт дойдубут. Алмаас тааһынан күлүмүрдүүр кыһыл көмүһүнэн аатырар, онтон да атын сиртэн хостонор баайдаах. Сахам сирэ күндү түүлээх кыыллардаах, бултанар хара тыалардаах, балыктанар күөллэрдээх, Сахам сирэ ирбэт тоҥ почвалаах, кэрэ айылҕалаах сирдэрдээх, Сахам сирэ аар-саарга аатырбыт биллэр-көстөр дьоннордоох, ол иһин киэн туттабыт Сахабыт сиринэн, таптыыбыт Сахабыт сирин. Сомоҕолоһуу күнүнэн биһиги сахалар буоларбыт быһыытынан сахалыы үүт, эт, балык аспытынан эһигини күндүлүүбүт. Здравствуй, гость дорогой, мы народ честной. Представляем вам наш народ. Ты присядь и посмотри. Мы русский, самый многочисленный народ. Наш русский язык один из шести официальных языков ООН. Столица России, главный город государства Москва, Москва. Это огромный мегаполис. Красная площадь, главная площадь Москвы, наша гордость. Флаг России – один из официальных государственных символов Российской Федерации. Наряду с гербом и гимном прямоугольное полотнище из трех полос. Верхний белого, средний синего и нижний красного цвета. Действующий президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Наши праздники отмечают все деревни с народными гуляниями, песнями, плясками. Ночь Рождества начинается святки. Основной наш зимний праздник на Руси. В конце зимы отмечаем Масленицу. Празднуем целую неделю. Ходим в гости, печем блины, устраиваем гуляния. А еще у нас отмечают День Иван Купалы и День Пасхи. Русская кухня отличается разнообразием. Характерной чертой русской кухни является наличие квашеных, соленых, маринованных блюд. А еще у нас лучшие сказки и писатели. У нас настоящая зима. Хлебом солью вас встречаем, самовар за стол несем. Мы за чаем не скучаем, говорим о том о сём. Спасибо за внимание! A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita's all I need. A little bit of Tina's what I see. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Салгыы Эбэ холбуката рубриканы көрүҥ. Бүгүн биһиги Гаврильевтар дьиэ кэргэттэригэр кэлэн уһулаары кэлэн турабыт. Антонина Егоровна уонна Виссарион Акимович бу биһи нэһилиэкпит саамай ытык кырдьаҕастара буолаллар уонна Алгыс эбээлэр түмсүүлэрин эмиэ чилиэнэ буолар Антонина Егоровна. Бу үгэс курдук биһиги биэриибитигэр тэлгэһэҕэ ханнык от-мас баарыттан саҕалаан сахалыы аһы-үөлү уонна сүүтүк сүбэни быһа тардан көрдөрөбүт. Ол курдук бүгүн Антонина Егоровна бу эйиэхэ наһаа интэриэһинэй холобур бу маарга биир-икки киһиэхэ баар буолуохтаах. Эйиэхэ бу хас сыллаахха уонна ким аҕалан бу бэлэхтээбитэ яблоканы? Ити күнүнэн бу мин Машам аҕалбыта Мария үс икки сыллааҕы үс сылыгар барда. Ону аҕабыт олордубута күһүн кэтэ. Олордубута кыһын буоллаҕына түһэн хаалар быһа бирдэҕэ. Хаас буолла тиллэн кэлэр. Эмиэ били хатыҥ курдук. Ону дьэ мин бу кэнники өйдөөтөхпүнэ бу иһиннигэһэ тугуттан диэтэхпинэ уу куппата эбиппин. Дьэ быйыл хаҥа уу кутан арыый хайда эрэ тэтэрбит курдук саныыбын. Инньэ отто бу биэс сыллааҕы диэбиттэрэ буоламман наһаа кыра то буоламман аҕыйах ылынан отто Иккиэннэрэ биир иккиэннэрэ биир быһылаах онон иһимниир хаһан эрэ отто биир эмит яблоня биэриэ диэн эрэнэбин. Арааһа аһа кыра быһыылаахпыт. Кыра бы кыра туох курдук быһыылаах отонун курдуктар буолара буолла. Ол аата уже кыһынын кыстаабыт буоллаҕына мантан инньэ үүммүтүнэн барар инньэттэн онньо диэн эрэниэҕэ баҕарыллар. Бу туоҕа хэбирдэҕэ иҥин дьэ бу күһүн буолбут бэлиэтэ араҕастыйан эрэл эбит. Онтон ити биирэ ньидьираайа хара бастааҥыттан олох кыра быһыылаах. Онтон дьэ уу хаһан баара хайдах баарар үүнээйигэ олордон баран эргийэн көрбөт буолбакка эрэ үүнээйигэ уу кута сылдьыллыахтаах мир бу мантыҥ утатар мир бу кини халгыы үүнэригэр дьэ эн өйдөөбүккүн онон буоллаҕына халгыы уу кутан киирэн бардахына мантыҥ эһиил харахха биллэрдик улаатара буолуо бу маны таһынан бу өссө кустарниктан буоллаҕына айылҕа хаптаҕаһа баар эбит Ону таһынан, дьэ бу эрибиинэ сүҥкэн улахан эрибиинэ эбит дии. Бу эрибиинэ туһунан дьэ кэпсээр. Вот эрибиинэ хантан аҕалбыппыт билбэппит ыраатта олордубуппут сыл аайы ынырык үчүгэйдик үүнэр. Онно была күһүн сиэн кэбиһэллэр. Чыычаахтар аха. И буолана ким Маппа Александровна күһүн аайы били туохтанна күһүн сымнаатаҕына эрибиинэтин биэдэрэнэн хомуйар этэ биһигиттэн көҥүллэтэн. Ол аата кини барыанньалыыр быһыылаах. Туохха да ыларым эппэт биһиэхэ. Инньэ биэдэрэнэн көҥүллэтэн ылааччы кини постоянно. Ол аата ону минньигэс паай буолар дии күһүн. Иир тоҥордоҕуна. Бэйэбит отто биһиги баранньалаабыппыт а. Онтуойбут үчүгэй баайы олох повидло курдук этэ. Ону бу кэннин повидлолаабак тоҥорбокко сылдьар. Үчүгэй уонна Марината туга туга диэххэ аһа баранньата хатаххай хайдаара. Хайдаара хабаххай оҕус амтаннаах Хабаххай оҕус амтана ону бала онтугаҥ бу сүрэххэ үчүгэй. Боярышник курдук эбит Боярышник курдук буолуо сүрэххэ үчүгэй онон. Боярышнигын киэнэ били отоно даҕаны минньигэс уонна барыанньатыгар да минньигэс. Бу мантыҥ былаана олох хара бастааҥҥыттан бэйэтин амсайын да көрдөххө, кураанахтыы амсайын көрдөххө хабархай амтаннаах, өссө ол туоҕар барыанньатыгар оннук буолара чуолкай буоллаҕа. Сүрэххэ үчүгэй. Оттон инникинэн дьоннор туохтаан оргутан барыанньалаан сүрэхтэригэр тиэхсиннэр. Ээ, эмиҥин буолар эбит ол аата. Бу ол аата буоллаҕына дьэ бу эн тэлгэһэҕэр айылҕа отуттан маһыттан ураты бу холуур хаптаҕастан ураты хонун оҕус икки яблоканы бу Мария бэлэхтээбит оҕоҥ бэлэхтээбит икки маһа үүнэн хайдан өссө бара туруо дии сананыллар. Ону таһынан бу эрэбиини оттон бэйэҕит курдук сааһырбыт, аһа-үөлэ да дэлэйэбит уонна олох силиһэ мутуга олох ырааппыт эбит. Бу аллара иһиэмэтин ыһа-ыһа тахха турар эбит. Тахха турар ити. Өлгөм туохтаах бу эрэбиинэ онтунан үчүгэй кини. Аннара буолана полисадникка боярышник баар даҕаны били быыллаайын буолан олох үүммэт диэн. Антонина Егоровна бу үрүҥ ас диэммитигэр өбүгэ үгэһинэн эмиэ элбэх сүөһүнү үүтүн үрүлэччи ыыр буолан алта ынаҕы тутан олороллор уонна үрүҥ ас дэлэгэй. Сахалар үрүҥ диэн тылы үчүгэй диэн суолтаҕа тутталлар эбит. Үрүҥ аар тойон, үрүҥ уолан, үрүҥ дьиэ, онон үүтүнэн оҥоһуллар астар астары барытын үчүгэй, бастыҥ, мааны суолта курдук этиэххэ сөп, үрүҥ аста диэххэ сөп. Үүттэн оҥоһуллубут астары ханнык да астааҕар ордороллор, аатыгар, аатыгар да сылдьар. Малааһыннарга, холобур, урууларга иҥин бу холобур үрүҥ аһынан бастыҥ ыалдьыты уонна дьону-сэргэни күндүлүүллэр эбит. Бүгүн буоллаҕына Антонина Егоровна биһиэхэ көрдөрүөҕэ көбүөр, көбүөр хайдах оҥоһулларын. Чэ, туох ынаҕы талабыт. Ынаҕы буоллаҕына сылаас буолуохтаах. Уонна үүт ыам үүт. Онтуга эмиэ сылаас буолар. Комнатная температура Уонна бүттэ, ону утуйан кэбиһэбит. Бу көбүөр иилибэтэр чохоон диэн өссө сахалар былыр икки туохха араараллар эбит. Көбүөрү буоллаҕына холобур быһылаас үүккэ уонна ириэнэх арыыга оҥорор буоллахтарына көбүөр диэн ааттанар эбит. Уонна бу көбүөрү буоллаҕына сылаастыы иһиэниллэр эбит. Оттон чохоон диэн буоллаҕына бу барыта тоҥноҕуна уонна тоҥ эрэ буоллаҕына биирдэ иһиэниллэр чохоон диэн буолар эбит. Ити эмиэ араастаах буолар эбит итинтибит. Алгыс эбээлэр түмсүүлэрэ дьэ бу хаһан эмит били бырааһынньыктарбытыгар, көрсүһүүлэрбитигэр итин кэллэхпитинэ Антонина Егоровна астаах-үөллээх Туохпут көбүөрбүт бэлэм буолла. Бэлэм буолла, онон билигин манна кутуохпут. Дьэ уонна ити форматын хороҕор хайдаххынаҕын иһин? Форматын бол хороҕун мин кыһын буоллаҕына маннык иһиттэргэ кутан бараммын тоҥорон кэбиһэбин. Эбэтэр испириэһинэн куталлар дьоннор хабаайбаларга иһин. Оннук. Бу, например, мантыайбыт көбүөр. Онтон тоҥноҕуна буоллана чохоон буолан тахсар. Маны буоллана сылаастыы иһиэххин иһин. Эбэтэр ол тоҥмуккун буоллаан туой дьэ кэлбэтэхпин дии. Көр, э бу мантан ылыам эрэ. Тоҥноҕуна чохоон диэн буолар Билигин буола сылаастыы иһиэниллэр. Бу буола сылаастыы иһиэниллэр. Манна буола бурдук кыратык тоҥорон балан холодильникка уктаххына. Аа, итииди формалыыгын. Формалыыгын. Уонна ыспырыыһынан эмиэ. Ыспырыыһынан эмиэ оҥороҕун. Итииди кына гынаҕын дэлби. Дэлби тоҥорон кэбиһэҕин. Кыһын уонна мээчиккэ хомуйан ылаҕын, онно сииһиччэҕин. Буолла даҕаны. Ириэнэх буолан туоҕун туппат Тоҥноҕуна үчүгэй формаҕа киирэр бэйэтэ. Чэбдири бириисинэн маннык Быыппах оҥоробун. Ол буолланна быыппах тугунан оҥоһуллар диэтэххэ хуорат хуораты хуоратынан оҥоробут уонна туох оргуйбут уу уонна хаахар. Ону ытыйабыт. Уонна ытыйан бараммыт кэлэ бара ытыйа элбэхтик ытыйыахха үчүгэй буолар тугун быппаҕын. Маннык Күүгэнэ тахсыар күүгэнэ тахсыар аны ууран баран били умнан кээстэххинэ көөнньүбэт. Онтон көөнньүбэт уонна буоллаҕына туох диэри Күн аайы туохтыы сылдьар буоллаҕыҥ да хаҥаттан хаҥа оҥорон иһэҕин. Оҥорон иһэбит ээ күн аайы оҥорон иһэбит. Хонноҕуна мантыбыт буоллаҕына аны били өр баҕайы испэккэ сырыттахха илэ хонноҕуна Кыйынан хаалар. Уонна ити Кыйыйбыта буоллаҕына онно элбэх бөһүөгү кутан биэрэҕин оччоҕо эмиэ олоҕор түһэн хаалар. Эмиэ минньигэс паай буолар. Үөгэй кутуохха наада. Ону буолар кыйырбыт диэн баран биһиги ити ардаах иин кэллэҕинэ хороҕор буолана халлаан тымныйдаана оннук буолан хаалар тымныйдаана буола кыйыран хаалар. Били ким да испэт буолар. Үөгэй кутан биэрэҕин. Ээ ону буоллаана дьэ эмиэ олоҕор киирэн хаалар. Ээ бэт дьэ үчүгэй хүбэ буолла. Туохтуур иһиэҥиннэнэ үөгэйдиигин. Онно холодильник уон кэбиһэн минньигэс паай буолар. Ити мин быппах эти быппах урут атыылыы били туохха атыылыыр этим ыһыахтаргын атыылааччыбын үөгэйдээн ону мэлдьи ыйытылаһалла то атыылаабат буоллун кэлин дииллэр. Вот дьэрэ ыһыахха иҥин эрэ диэн быыппах буолбакка эрэ билигин уонна дьиэҕэ уокка иһиэннэргэ иҥин үрүҥ аһы оҕолорго амсата. Дьэ бу куорат биһи куораты хатаммаппыт сарсыарда куорат иһибитэ биһээтинэ. Ону бу куоратытта ыамыытынан оҥоробут олоҕу олоҕу ыйабыт эмиэ олоххутан бараммыт онтон мин хаһан да хаппаппын бу куораты бурдук ытыйан бараммын остуолга ууран кэбиһэбин Ээ, пахын олох даҕаны ытыйан бараммын өссө таҥаһынан хабабын игин. Хабан боо буолаллар, мин хаһан да хаппаппын маннык ити остуолга ууран кэбиһэбин, ону көрө сылдьабын. Уже бөлөнүйэн хаалар маннык. Эбэтэр киэһэ оҥорор буоллахпына, киэһэ ыксаатахпына киэһэ оҥордохпуна, эмиэ олоон кутан бараммын, ытыйан бараммын ууран кэбэн сиргэ хас да бөлөнүйэн турар. Бу олох куорат былыр-былыргыта отон былыргы дьоннор куоратынан киһи тот баҕайы сылдьар куорат иэтэҕинэ. И утуйуон иннэ эбэһээт куорат иэхтээбит. Били киһи иһин быарын, сүрэҕин быарын олох туохтаабытынан, һымнаппытынан уонна олох били туһалаах буолан бу ол иһин даҕаны былыр былыргы дьоннор бу үрүҥ аһы ордук туохтаан аһыыллар иһииллэр эбит диэххэ. Арыы. Маны буоллаҕына тугунан аһайбыт үөгүйүнэн оҥороллор. Ити үөгэй аһыйарбыт да, ону ылан дьоннор быраҕан кэбиһэллэр. Иһиэбэттэр. Ону дьэ мунньа-мунньан бараҥҥын маны туохтуу лапаакканан туохтуун оҥороҕун. Уута таххан кэлэр, уутун тоҕон кэбиһэҕин уонна бүттэ, арыы буолан таххар. Бу бэйэҕэ бэйэ арыыта. Бэйэ арыыта буоллаҕына олох ити маҕаһыын киэнин курдук буолуо да амтанныын Амтанныын үчүгэй буолар. Олох атын буолар. Уонна то бу арыытын уутун буоллаҕына эмиэ били туоххайын туттуллар эбит дии. Быппаххан туттуллар ээ. Быппаххайын туттуллар. Үчүгэй быппахха. Уонна лэппиэскэ оҥоһуллар, ону таһынан бисиэнньэ кытта арыы уутунан дьэ бисиэнньэ Арыыта күндү. Күндү буолар эбит. Эп, онон бу киһи иһиир арыытын оҥостон сиэҥ диэн ото бу Антонина Егоровна сүбэлиир. Мин билигин мороженое оҥоруом. Онно бирюзущенка уонна 7-8 хойуу үөгэй. Столовай лосканнан. Столовай лосканнан аха. Хойуу үөгэй. Хойуу үөгэй аха. Уонна биир хымыт биир хымыты тохтуубут, алдьатан кутабыт. Так уонна биир стакан биир стакан үүт ыам үүтүнүй. Туох ылаас буолар дуу, или бэтэр туох буолар? Нормальная температура. Буолар. Уонна эмиэ ытыйабыт. Ытыйан кэбиһэбит Төһө өр ытыйылларый? Бу ньысаас ытыйыллар. Мантан маассата холбоһуон наада. Маассата холбосто даҕаны бэлэм буолар. Мин барда бу аһылыктарбын ытыгынан оҥоробун. Миксердаабаппын ханнык да аһылыгы. Олох чыыстаха халыы туттар Биһи миксер үрдүөр түһэбит. Алдьаныар дылы дьэ ону туһана сылдьабыт. Миксери куттанабын. Дьэ бу мороженое арааһа иһиэннэриҥ ордук сөбүлээн сиир буолуохтаах. Отону күөмэйдэргэ диэн диэн мээнэ биэрбэппин. Вкусно дэһэллэр биэрдэххэ. Ой, дьэ барахсаттары. Ону туохтаабат буоллаан мээнэ күөмэйдэрин куһаҕан билиҥ оннук буол күөмэйдэрэ куһаҕан оннук били айанныахтара иннэ куттанаҕын куттанан биэрбэххин кыратык ириэрэн ириэрэн Ириэрэ-ириэрэ биэрэ. ириэрэ-ириэрэ биэрэҕин Аны туохха мороженайга майгынныыр диэн это мин мороженое иһиэбит курдук ананар. Ананар курдук. Хайыҥы бириэмэҕэ наһаа киһини хөрүккэтэн үчүгэй буолуо мороженай. Мин иэн иэн күөмэһим ардар ыаддьыах курдук. Иҥсэлэ иҥсэн иҥсэмин кыаммаппын. Ардыгар киини көрөгүн сытан оһуобуна кииһиир. Холобур ити биир сгущенкаттан төһө элбэх холобур иһиккэ куттахына? Ситин элбэх тахсар. Бастааны маннык иһит тахсан Кэбитэр ити туох йогурт иһитинэн элбэх диэтэххинэ йогурт иһинэн иһитигэр Ээ, кутаттаан кээһэҕин. Уонна холодильник. Холодильник уган кэбиһэҕин. Оччоно били кииргэ үчүгэй йогурт аҕыйах наһаа манныгын буола элбэх баай буолан хаалар. Ээ, ону оччоҕуна быһаҕас кутаҕын. Быһаҕас кутаҕын ээ. Дьэ, биир маасса буолан эрэр олох. Сгущенкалаах буолан наһаа минньиэс буолар. Минньиэс баҕайы. Боруобалаах көрөөрүҥ Элбэх элбэх таххар эбит итинэн буоллаана. Ол йогурт кэннигэр өссө буолна элбэх туох курдук буотах буоллаа дии. Ити одноразовай стакан одноразовай истээх баҕайы. Истээх баҕайы онон иһиккэ быһаҕас куттаххына үчүгэй баай буолар. Наһаа элбэхтик куттаххына күөмэйиҥ ыалдьыа ыалдьыа Дьэ маннык стаканчиктарга кута-кута маны эмиэ атыылыы сылдьыбытым хаһан эрэ. Туохха кутаммын ити туох иһитигэр йогурт Йогурт иһиттэригэр бэбиэстиэх куойа талаҕан. Йогурт иһитигэр кутан баран киһи туохтан кээһиэн сөбөбүт. Таҥнары тутан кээһэн баран формата таххан кэлэр. Уонна туоҕунан бile халапаанынан бүрүйэн баран оннукунан атыылыахха сөп эбит уонна ол йогуртун иһитин эмиэ халгыы туттан киирэн барар буоллаҕа форма курдук. Наһаа бүлүүллэр оҕолор. Минньигэс буоллар оны бэйэ гыанна маҕан курдук Ааха натуральнай ол туохтааны красителя уонна ингредиеныгар олох туох да буккуллубат барыта дьиэттэн, үөһүттэн тахсыбыт. Үрүҥ оттон илдьэн элбэхтик үрүлэччи ыһыдьар киһи буолаҥҥын эйиэнэ барыта аһылыгыҥ. Бу үүттэн элбэх даҕаны бүлүүдэни астыыр эбиккин, таһаарар эбиккин. Аны эһиги үүккүтүн туттара сылдьаҕыт дии. Туттарабыт. Онтон ол били аҕыйаҕы хаалларынаҥҥыт дьиэҕэ уокка туттар буоллаххыт. Аҕыйаҕы эрилимит үүтүнэн алаадьыга туттабыт уонна үөгэйи буоллаҕына били суохпутугар биэрэллэр уон уон хоккойбутугар биэрэллэр арыы үөгэй онон эмиэ атыылаһан ылабыт киниттэн туттарбыт хуоккар онно туттарбыт хуоккар уон хоккой биэрбэттэр онньо гынан ол туохпутугар аты ылабыт эбиһээтин ылыахтаахпыт туохха тиннэн биэрбэттэр инньэ били үөгэйбитин онтон ылабыт уонна арыыбытын онтон ылабыт ый аайы үстүү биэстии хастыы да туох кэлэ турар арыы Үүт туттарар үчүгэй баа буолла. Үчүгэй баа буолла. Бэлэми илдьэн туттаран уонна алта үүтэ элбэх баа буолла. кутан кэлиэххин сөп. Дьэрэ. Стаканнарга кутабыт. Наһаа хойуу буолбат эбит. Маны хойдуоҕа. Туохтаннаҕына. Өссө хойдуох үчүгэйдик ытыйбат. Үчүгэйдик ытыйдахына хоп-хойуу буолар. Хоп-хойуу буолар эһэ. Дьэрем онтон итиччэ диини кута-кутаҕан иһэн Уурталаан иһэбин. Уурталаан кэһээн холобур туохха холодильникка. Холодильникка. Көрүҥ эрэ бу бачча туохтаах буолар. Оттотунан улаата оттотунан гынан баран тоҥорон кээһэр эбиккин. Аны тоҥноҕуна буоллаҕына көрүҥ эрэ бу Боруоста били туохтан итэҕэһэ суох. Маннык тоҥ тоҥ мороженай. Дьэ маны буоллаҕына эн ложканнан илибэтэр мастаан баран ити эппитим курдук бу туоххын иһиккин эмиэ хаста да туттуоххун эмиэ сөп эбит. Бу йогурт диэн ордук эбитэ. Йогурт ордук. Мантан били быһаҕас буолан хайдара туох курдук көстөөхтүүр эбит. Йогурт ордук буолааччы. Үчүгэй Толору баҕайы баҕайы буолар. сүбэ. Кыһын даҕаны, сайын да, күһүн даҕаны хайа баҕарар дьыл хайа баҕарар бириэмэтигэр киһи бу мороженайы дьиэтигэр оҥостон сиэн сөп эбит диэн. Наһаа үчүгэй сүбэ буолла бу. Хайдах курдук мин бу түмсүүм алгыс эбээлэрим түмсүүтүгэр бу илиилэригэр талааннаах уонна бу үрүҥ илгэттэн төһөлөөх арааһынай аһы-үөлү астыыллар эбитий диэн. Элбэххэ хата бу уста сылдьарыммын мин элбэх ырысыапка уонна элбэххэ үөрэнним диэххэ. Оҥорон көрдөрүөм. Ыам үүт. Ыам үүтүн тымныы тымныы оҕус буолла. Наһаа буолбат. Халаас буолла кыайан Кыайан тахсыбат эһэ. Уонна үөгэй. Уонна ытыйан кэбиһэҕин эмиэ. Мин бу аһылыктарга бары ытыгынан туттабын хаһан баҕарар. Миксер игин Миксер игин наадыйбаппын. Ытыккын тутан Ытыкпын тутан баһыдьабын биир ытыктаатыбын туһутан хаалбыта бу биир ытыкпын эргэрэн да бүтэн эрэр. Туох оҕус улахан баҕайы дьикти баҕайы ытыкта. Онон хата ол ытыкпын эйиэхэ ылан биэриэм. Ону оҥостуохпут буоллар. Ытыгы элбэхтик туттар киһиэхэ. Бу хөрүүн туохха начаас ыккардыгар бу биир маасса буолан таххан эрэр. Үллэн, уже хойдон, бу күөччэх олох бэйэтинэн. Дьэ бу маны эмиэ мороженай курдук эмиэ луосканнан туохтаан баран баһа-баһа эмиэ туохха подноска иҥин уураҥҥын тоҥоруоххун Кыһын тоҥороҕун оннук эһэ. Билигин буоллар ити иһиккэ кутан килиэби кытта иһиэххин сөп, алаадьы кытта иһиэххин сөп инник. Ими көннөрү иһиэххин сөп. Барытыгар үрүҥ аска туохха да хаалбат. Былыргы дьоннор буллаана били уулаах отону иҥин куталлар этэ диэн. Били олох кыра эрдэхпинэ ийэм инньэ гынар буолар этэ. Туох кутаҕыт барыанньа. Бу хаптаҕас барыанньата буолуохтаах. Хаптаҕас барыанньата эбит. Өҥө уларыйар эбит уонна буоллаҕына хаптаҕас амтанын биэрэр. Эмиэ барыта бэйэтин туох баар бу холобур үүтүттэн, үөгэйиттэн саҕалаан баранньатыгар тиийэ барыта бэйэтэ хомуйбут уонна бэйэтэ оҥорбут, астаабыт аһа бу аһынан бу хайдах курдук күөччэх оҥорон таһаарда. Хоп-хойуу Эмиэ иһиккэ кутан баран тоҥорон да кэбиһиэххэ сөп уонна Тоҥорууну буолла луосканан тоҥороҕун. Уонна һылаастыы. Һылаастыы миһиги. Табаны баракытар. Былыргы дьоннор былаана бу туохтууллар эбис били хаамай өссө тотоойута былаан хортуоска куталлар эбит. Хортуосканы буолуо ха. Хортуосканы куталлар эбит. Мин былаана били туохтыыбын яблоко кутабын, банан кутабын уонна отон араастарын чэ моонньоҕон, хаптаҕас бээтинэн били барыанньата буолбакка онну бээтинэн кутабын оччоҕо били олох натуральнай курдук буолан хаалар. Оннук эмиэ гыныахха сөп. Ол хаамай хоттоскалааҕа тотоойбай. Ити былыргы дьоннор ото барытын билэн оҥороллоро буолуо буоллаа дии. Хайдах курдук минньигэһий уонна үчүгэйий. Минньигэстик аһааҥ. Дөлүһүөнтэн туох оҥорор көрдөбүл Сибиэһэй дөлүһүөн көрүҥэрэ бу бээһээ хомуллубут. Буспут уонна һымнаабыт эбит. Бу бу бириэмэҕэ оруобуна хомуйуохха сөбө. Бээһээ оруобуна үчүгэй бу олох ыбыстымнаҕас муһуонна буолуохтаах, ымнаҕас буолуохтаах. Дьэрим, мантан тугу оҥоробутуй? Мантан бу мүөт оҥоробут. Дьөлүһүөнтэн Дьөлүһүөнтэн эһэ. Маннык миискэ биһи улахан миискэ оҥорооччубут урут, билигин бу бээһэ хомуйбутум бачча этэ. Эһэ уонна бу ыраахтан ыраастаан бараммыт хаахы үрдүгэр кутабыт. Үрдүгэр хаахыр кутан кэбиһэҕин. Хороччу хаахыр кутан кэбиһэбит. Ээ, да. Маннык. Это били үнүр ылхаабытым миэнэ. Дьиэҕэ тоҥонто хата сытар. Бу бэйэ баран ылкаабыппыт ыксаан. Уонна ти Ото быйыл хорох сиринэн үчүгэй баайдык үүммүтэ. Уонна хороҕо буоллаҕына ол били үнүр ылгырбытыгар кытаанах баайы этэ. Эн була олох хымнаҕаска Бээ бээ хымнаҕас туох суруга сылдьыбыппыт. Ээ. Кытаанаан буолла бу муорустаабытым этиэҕим. Кытаанаан муорустаан турабын. Ээ. Уонна бу төһө хаахыры Бу маннык уулуор турар, төһө баҕара турар. Маннык уулуон наада кини. Онно били температурата нормальная температура ууран кээстэххитинэ бэйэтэ ууран кэлэр. Ээ, бу туохтаатаҕына иҥэринэр эбит бэйэтигэр бу туох дөлүһүөн уонна иҥэриммитин кэннэ буоллаҕына уута хаара бүтүннүү таххан кэлэр суога Бу например бу буолла дии оҥоһуллубута. Итини чайга кутан иһиэххин сөп, муус оҥостуоххун сөп, ону көннөрө да иһиэххин сөп. Ону мин туох да гынарбын билбэккэбин. Наһаа оһуобунна витамин. Бу олох витамин дии. Бу туоҕа бэйэтин суоҕа дии. Аны бу төһөр хаһан баҕарар били анаһыйыҥҥа дылы туох да буолбат. Былырыыҥҥы ду хастаһырлааҕыта бит. Бу былырыын оҥорботохпут оһыллааҕыта. Көрүҥ эрэ. Бу суоҕун көрөрө аллараттан бу үөһээҥҥэ дыл бүтүннүү суоҕа буолар эбит. Олох туох даҕаны буһарааһына, иҥинэ суох, били ол бу чааппыга иҥинэ суох сразу ыллыҥ даҕаны ыраастыаххын эрэ наада. Уйдум, хоттум, ыраастаатым уонна ыраастаан бараммын манны ыгыччы хаахыр кутан кэһэрээбит. Онтон бу хаахырым буоллаҕына кылаас сиргэ ото били комнатнай дьиэ туоҕанан хылааһынан туруохтаах эбит. Уонна маны ыгыччы хаппахтаан кэһэбит. Отон кыра диэтэххинэ хаахырын эбэн биэриэххин сөп. Онтон дьэ били уута хаара тахсыбытын кэннэ кырыҥкаларга кутан истикилээҥкэлэргэ кутан кэһэбит. Кутаммын били куоракка ыталааччыбын турут. Үгэһэр иҥин хаҕана дьэ бу мантыҥ дьэ. Мин кыра уолум сөбүлүүр постоянно ылгатааччы биһиэхэ дьөлүһүөнү оҥорон ытыҥ диэн. Бу эмиэ үчүгэй баҕайы ырысыап буолла хайдах курдугуй бу олох хоп хойуу уонна маны элбэхтик чайы кытта иһэргэ уонна үгээр игин хаҕана оҥостон көннөрү да иһиэххэ сөп. Ото бу уҥуоҕун була тибиирэн кэһэр. Бүттэ. Бу яблочный компот оҥоробун. Бу яблокабын һууйабын, крынкабын стилизациялыыбын, уонна уҥуоҕун иһин ылабын, барытын ыпыраасканабын. Уонна сироп кутабын. Сироп оҥорбутум. Лимонная кислота суох эбит, дьэ буоллун. Лимонная кислота таха уһуннук турар буоллаа Уһуннук турар ээ. Бу мантан итии буолуохтаа. Мантан итии буолуохта тохойдоҕо итии буолар. Ону били эмиэ кутан бараҥҥын таҥнары ууран кэбиһэр хаппахтаан баран хаппаҕын эмиэ стерилизованный буолуохтаах. Аны хаһан баарар эмиэ хаһан баарар маҥаҥа атыыланар компот. Бэйэҥ ииргэ бу мантан кыратык ымныыр. Биһитиһи хуох диэн. Ити маҕаһыын киэнин курдук буолан. Ээ маҕаһыын киэнин курдук. Туруороххуна лимоннайгар били буолла лимоннай буолан лимоннаабаттым. Лимоннай кислота бороһуогунан или эбэтэр туоҕунан кутан кэһэҕин да дьиҥнээх туоҕун ыганнын сироппар. Сиропка уонна манныккынан кэһэҕин. Били урут оҕолор били яблоканы суох этэ дии. Аны биир яблоко туттан кээстэхэ амтанын билээччилэрэ суох дии. Били туохха саҥа дьылга да кэлээччибит яблоко подарокка. Иннинэн били элбэхтии истин диэн итини оҥорооччубун оҕолорго. Ээ, маны уонна дьэ уонна хаамай үчүгэй бу кыдьаас дьоҥҥо ымнаабытын кэннэ үчүгэй баай буолар эбит. Ымнаан ымнаабытын кэннэ иһииргэ. Маннык ылаҥҥын ылаҥын иһэҕин. Чай хабаакка туохтаан бараҥын иһиэххин сөп. Үчүгэй баамтаннанар. Маннык гынан бараҥын эбэтэр стакан мин стакаҥҥа били бэйэм наада ылаахпын кыратык кутан баран иһээччибин. Ото бу буоллана дөлүһүөнтэн чай Чай араастара. Кыайан илдьирийбэтэх. Маны буолла дөлүһүөнү хайдах гынаан диэри дэлби туохтуугун лиискэ тэлгэтэн бараҥҥын оһоххо кыратык Духовкаҕа духовкаҕа анньан түһэҕин. Онтон били арыы. Хас кыраадыска туруораҕын? 180. Наһаа 180 Күүс биэһэн иһин. Онно туруораҕын, онто би хараарбытын кэннэ дьэ илдьиритэҕин. Илдьиритэн бараҥҥын, илдьиритэҕин уонна чай гынаҕын бүттэ. Маны хибиэһэйдиһиэхтээххит. Фиалка кутан. Хаакыра да туга да суох. Бэйэтинэн. Бэйэтинэн кыһын ордук витаминнээх ордук витаминнээх буолар. Уонна маннык тоҥорон кээһэн. Тоҥорон кэбиһэн ону ылаҥҥын били фиалка кутта сылдьан иһигинэ биһээтинэ кырдьаҕастарга маннык сөбөлүүллэрди. Бу ньээм-ньээм Дьэрэ. Ньээм бу ньээм-ньээм Одуванчик. Одуванчик нуучалыыта. Ону биир хомуйаммыт ити мүөт мүөт оҥоробут. Ону мүөт мүөт уонна саахар кутаҕын оччону били маннык кэнники тахсан кэлиэхтээтэ миэн тахса илик. Тахсыбатаҕын да иһин мин били хаас туохтаабатах муорасын оҥостон онно бэйэлиин сиибин. Туох да буолбат витамин бөҕө буолар эмиэ. Ааһа одуванчик. Одуванчик. Бу буоллаҕына туох тиит туорааҕа. Ээ, кыһыл эрдэҕинэ бу таһаҥа тахсан. Кыһыл эрдэҕинэ кып-кыһыл буолар эбит. Уонна бу тиит мээнэ үүммэт эбит сыл аайы. Дьэ быйыл үүммүт ахан Быйыл булуоста үүммүт этэ, ону быйылгаабыппыт ээ. Ону таһаакырдаан бараммыт туохха сылаас сиргэ сылаас сиргэ ууран быраҕыахтаахпын күһүҥҥэ дылы. Ону бэйэтэ бу уура ууланан уулана сылдьар дьикий. Ээ, уже ууланан үөһэ туоҕа таххан эрэр эбит суога. Суога таххан эрэр. Онно үнүн амсайан көрбүтүм минньигэс баай буолбут этэ, киһи баартын да иһиэх курдук этэ. Ону бу чайга иһиэххин сөп, көннөрү ыстыы сылдьыаххын сөп. Ээ, тиит мас туорааҕыттан. Тиит мас туорааҕа. Бу буоллаҕына хонуу лууга. Оо, хонуу лууга барахсан ити батун луук курдук буолуо да. Олох наһаа үчүгэй буолар. Луугун отто сылаай биин хомуйабын. Быйыл сылдьыбатын буолма оҕолор бэрсибиттэрэ. Иннинэн туус туустуга били кэппэндьээ тууһунан туустаабыттым. Ол туус өр турар уонна олох суоҕа таккыан таккыан наада. Оччоҕуна били Оччоҕуна били хойукка да турар. турар Тууһа уһуннук турар уһуннук буолла. турар. Кыратык туустаатаххына били араҕастыйан хаалар. Хаамай тууһугар сытар эбит ол аата. Тууһугар сытар. Уонна уута ылыаххын наада. Суога тахсан. Суога тахсан наада. Оччоҕуна били хойукка дылы сытар. Хайыҥҥа дылы уже билиҥҥи мин былырыыҥҥыбытын билиҥҥэ дии сылдьабын дии. Амтаннаах аһыы үчүгэй баа буолар. Аһыы үчүгэй баай буолар. Бу мунду бу шпурот оҥорбутум. Маны лавровайдаабытым уонна духуопка анньыбытым. Аҕыйах биир чаас курдук оргуйар буолар. Дьиэтэххэ үчүгэй баай буолар. Маҕаһыын шпуротуттан туохтаан уратыта Туох бэйэ гына. Оннук мундуну даҕаны, бу тиит мас туорааҕын даҕаны айылҕа биэрбит бу айылҕаҕа үүнэри хайдах курдук кини туһаҕа таһааран эмтэнэр да эбит уонна чаай гынан иһэр да эбит уонна барыанньалыыр эбит. Туох ньургуһун Бу түөрдүнчэ ньургуһун, ону водкаҕа водка аҥаарыгар уурайбытым. Түөрдүөн. Хаҥа таххан эрэр болчуогун. Хаҥа таххан иһэн болчуогун. Аны били сүһүөхтэргин оттоҕун дэтин эмтэнэҕин. Бу сүһүөхтэргин, илиилэриҥ сүһүөхтэрин Оттоҕун. Өр туруоран бараҥҥын туттан киирэн бараҕын? Өр туру өр соҕус туруорбутум. От хааскыттан хаас хаасылкаабытым аны бу кэлин туттан эрэбин. Арый бу туохтаабытын гынна. Эммитин гынна. Бу балына пыльца диэн. Хаас били бэс пыльцата тахсарбыт да. Ол пыльцаны хомуйабыт. Бу давление үчүгэй. Буотката бүтэн хаалан буот хаппахтаабакка көтөн хаалбыт. Бу пыль туоххан үчүгэй. Уонна күөмэйгэн үчүгэй. Хайҕанаҕын. Хайҕанаҕын. Дьэрэ. Онтон Онтон бу хэппэрээк. Хэппэрээк бу өтөргө үчүгэй. Откаркивающий. Хэппэрээги хомуйан. Хомуйан. Бу туһаны хатаран баран туһанаҕын эмиэ бурдук кыраны. Бу уола бу ядовитый соҕус быһыылаах кыраны кып-кыраны туохтугун туһанаҕын эп да. Уонна кыратык иһэҕин. Мээнэ испэккин. Маны. Бу бу буоллаҕына уҥуохтаах отон. Туох тас тас э талакыньаан кэлин. Ону ити күһүн туохха отоннуһуй диэн ылгыгын дии. Ону хатаран кэбиһэҕин уонна бу бүөргэ уонна хабахха үчүгэй. Так, бу буоллаҕына Вероника Седая диэн. Бу буоллаҕына искэ, ис ыарыытыгар үчүгэй. Бу ханна үүнэр эбит? Бу баллаана уһун күөлгэ рост элбэх этэ. Бу үүнэр кэмнээх эми билин хүтэн он хүтэн хаалар. Петровинна үүнэллэр бары Петровинна хомуйабыт, хомуйбуппут. Ол онтон кэннитин уже хүтэн хаалаллар эбит. Онтон бу бэйэтэ кэлин маҥхайан хаалар. Бэйэтэ маҥхайар. Өлүһүн Вероника Седая диэн буолар. Вероника оннук буолуо. Бу эбиккиилииринэ эбиккиилээх. Дьэрэ онтон бу муох бар диэн. Муох бар. Бу муоҕу туохха Өтөргө сүө диэбиттэрин ылкаабытым бэйэм боруобалыы иликпин дигинэ. Ото бу баллабыктаны, бу баллабыкта ис органҥар дьэ били бактерия элбэх буоллаҕына маны иһэҥҥин тохтуоҕун. Бактериальнай диэбиттэрэ диэ. Ис органҥа. Лабыктаны? Лабыктаны. Бүөргэ эмиэ үчүгэй. Пача үчүгэйдик дыынан бартын туһаннаххына барта эм туох да хаалбат. Бу баллаана Туорааҕын хомуйбуппут. Кытыан? Кытыан туорааҕа. Маны эмиэ оргутан оргутан иһэҕин. Туохха биири тусуйун гынан баран оргутаҕын уонна сиидэлээн баран иһэ сылдьаҕын. Бу барытыгар эмиэ үчүгэй. Бутта кытыаны Бу кытыаны отто туохтуун. Мин харыйа диибин ээ. Бу харыйа эмиэ баар. Ээ, харыйа эмиэ баар. Ээ, харыйа эмиэ баар. Ээ, харыйа бу баар дии. Бу харыйаны кытта кытыаны биир ытыс туохтаан бараҥҥын угутан бараҥҥын эмиэ иһэҕин. Кытыаны быһыйдьар эбит. Кытыаны түһүйдэр. Бу бу була харыйа. Харыйа этэ. Ээ, кытыан сылдьар. Бу балана кытыаны былыр сахаларбыт отто балаҕаннарын, хотоннорун саас күһүн балаҕаннарын, хотоннорун ыраас уонна үүт уурарын кучахтан ыраастыыр эбиттэр. Билин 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 биһи дьиэбитин ыраастыыбыт дии. Үчүгэй баһыттаах буолар уонна ити кытыаны барыта туһанабыт. Дьиэни ыраастыыргар буолан мин бэйэм муннукпутан хаҕалыыбын. Муннуктарбыт хаҕалааммын бурдук эргитэммин иһиккэ уматаммын уонна кэлэммин аан аан кэлэммин бурдук кыттаан кэбиһэбин. Куһаҕан ханаала, куһаҕан тыын киирбэтин диэн. Киирбэтин диэн кыйдаан кэбиһэбин. Барыт диэн. Онон бу эмиэ алдьархай эмтээх барытыгар туһалаах дии. Онон манныгы ылгааннар дьоннор билигин просто эмтэнэр буолан эрэллэр. Кытыаны. Кытыанынан Ону бу маны маны холбоотохпутуна уонна маны холбоон баран оргутан эмиэ иһэллэр. Ээ, иккиэннэрин Иккиэннэрин холбоон иккиэннэрин холбоон иһэллэр. Төһө уһуннук иһэллэр эбитэ буолла? Отон наһаа туох да элбэхтик испэккэ бириэмэттэн бириэмэтигэр постоянно Неделя курдук неделя курдук Онтон бу туох наһаа истэххинэ сэрэхтээх. Аны куһаҕаннык дьайар. Куһаҕаннык дьайар. Онон туох баар үүнээйи барытын кыралаан иһиэхтээххин. Эбикки турар денежное дерево баар. Ити куораттан аҕалбытым. Үүнэн баа турар ити. Кып-кыралар этэ кэлэллэригэр. Уонна ити герань розовая кыһыла баар. Уонна атыттары билэттээбэппин. Бу буолла ол испилиэтинэ бар, ол өлбөт. Хайдах даҕаны уу да куппатаан иһин иһиммир үүнэ турар. Өлбөт үөстээх Наһаа үчүгэйдик. Буолла наһаа бу биһиги бу ус Валентина Васильевна үчүгэй баайы алгыс эбээлэр үчүгэй баайы тугу уста сылдьар эбээ холбуката диэни наһаа үчүгэй эбит. Оттон мин хаһан да кэпсээбэтэх киһим хатаатын хатаабатын кэпсээтим. Онтон бары атыттар атын дьоннор уһуллуохтара диэн эрэнэбин. Уонна ол кэнниттэн бары эбээлэр түмсэн бу түбүкпүт түбүкпүтүн хайдах эрэ түмүктээн, оһуокайдаан, үҥкүүлээн уонна ыллаан-туойан аһарарбыт буолла. Үчүгэй баҕайы этиини киллэрдэ. Туох баар холобур тэрээһин уустуу да буоллун түмүктээх буолуохтаах. Ол түмүгэ буоллаҕына бу кини Антонина Егоровна скандинавскайынан хаамар чөл олох диэн баран пропагандалыыр биһи нэһилиэкпит биир эмиэ бастыҥ мааны эмиэ бу бэйэтин доруобуйатын көрүнэр игин буолан дьэ бу айылҕатыгар айылҕата тардан бу кини сразу биллэр айылҕаҕа сылдьар буолан бу айылҕаттан элбэҕи кини туһанар эбит бэйэтин доруобуйатыгар ону таһынан буоллаҕына бу даже бу кытыанынан дьиэтин иһин ыраастыыр эбит бу барыта айылҕаҕа үүнэр онтон мантан маҕаһыынтан игин уонна били дьонтон иһэргэттэн уонна ол кытайын киэнин туһаммакка бэйэтин айылҕа айылҕатыттан таххан бу хаама сылдьарын хомуйан, аҕалан туһаҕа таһаарар эбит. Ровный ити сөптөөх этиигин бары токкуйдаан баран туох барыта түмүктээх, түмүктүөхпүт. Билигин Александра Константиновна, Василий Гаврильевич Григорьевтар андаатары тууннан бултуулларын көрүөххэйин. Биһиги нэһилиэкпит биир ытыктыыр холобур буолар бастыҥ ыала Александра Василий Григорьевтар үгэс курдук дьарык оҥостубут бултуур идэлээхтэрин Мартовы телестудия нөҥүө сырдатыахпытын баҕарабыт. Кинилэр олорон ааспыт олохторуттан кэпсээтэххэ, Александра Константиновна аҕата Иванов Константин Михайлович атаҕынан куһаҕан доҕолоҥ буолан булка улаханнык сылдьыбатах. Арай кыра эрдэхтэринэ кустаан уонна балыктаан кэлэр эбит, онон кинилэр өттүлэриттэн улахан булка сыһыаннаах киһи суох. Кэргэнэ Григорьев Василий Гаврильевичтыын 1970 сыллаахха ыал буолбуттар. Василий Бүлүү Балаҕаччытыттан төрүттээх. Кини аҕата Филиппов Гаврил Иванович булчутунан аатырар киһи эбит. Кини 100 сааһыгар диэри олорбут. Аҕата бултаан кэлэрин кыра эрдэҕиттэн көрбүт буолан уонна бэйэтэ булка сыстаҕас буолан, булт муударастарыгар аҕатыттан көрөн үөрэнэн баһылаабыт. Аҕата 85 сааһыгар диэри кадровай булчутунан үлэлээбит. Бүгүн ахсынньы тохсус күнүгэр Маарга Орто Көлүйэ ферматын аттыгар бу Григорьевтар дьиэ кэргэттэрин кытта кэлэммит ойбонтон хайдах андаатары бултуулларын көрө сылдьабыт. Үлэлиир оператор Ярик Петров, Маар орто оскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ. Куобахха, туһахха, андаатарга туулаан, тииҥнээн, киистээн государствоҕа элбэх түүлээҕи туттарбыт оҕонньор. Онтон кэлин 90 сааһыттан тахсан баран дьиэтин таһыгар кыра булка сылдьыбыта. Онон Василий Гаврильевич аҕатыттан булка уһуйуллубута саарбаҕа суох. Кэргэнэ Александра Константиновна этэринэн булка азарт ол эбэтэр булт үөрүүтүн диэн баарын тэҥҥэ бултаһан Баһылайтан билэр. Оҕолоро кыра эрдэхтэринэ саас кус саҕана утуйа сыттахтарына сарсыарда эрдэ үс-түөрт чааска туран Дьөҥкүүдэ эбэлэригэр тиийэн кус ытан кэлэллэрэ. Сарсыарда сэттэ-аҕыс чааска кэлэн оҕолорун туруортаан уһуйааҥҥа илдьэллэр. Эдэр буолан улаханнык сылайбат, утуктаабат эбиттэр. Онтон кэлин пенсияҕа тахсан баран андаатардыыр буолбуттар. Иллэрээ сыл үс сүүсчэкэни бултаабыттар. Ити аата угута куһаҕан буолан итинник Илиигинэн Ити хата. Манус баарыҥ эрэ. Андаатыр өлө хатыр үгэһэ. Тахта илигин. О, иҥниби патта. Тоҥон өлө хата. Таһыгар тахса. Бэтэх. Куһаҕан буолбата, ити угубу куһаҕан ол иһин. Өссө баар иһигэр. Иһигэр. Аҕыйах баар. Уотана ханта? Өссө кыратаабыта. Оҕото да театр? Оҕото бу. Оҕото тутуу диэн туох билиэ баар ким ол кимни төрөтөн көттө баар ити. Өссө баар эбит диэн иһигэр эмиэ бааллар дылата. Бу бэҕэһээ хайаабыккыттар? Эллэрээ күннэ. Бу маннык туохтаата үөһэн наатар баар буолан иһигэр киирбэт. Адатан булуохтаахпыт кылааханы күнү. Андатырба сатыыбыт. Оҥорор буолан бэрдэ да. Улахан уулааҕар даҕаны Хүгам биэс тууну хүгам балан укту. Үүтээним аннына. Онтон үс холомо бара хачыгардыынан көрдүм. Биир тууну көрдүм. Көтүгэр эбит. Алта түһэттэ дуба. Онтон иккис тууму көрдү, үһүс тууму көрдү. Үһүс, төрдүс тууму көрдүм аттын. Аны элбэх киирэн барда. Айгата мана хайда ижебин. Онтон икки тугуну ой динна хуох буол, хуох буол диэн оту диккан даатар буолаҕа. Айыбын элбээбит. Оннук киһи. Ол биир туох барыта эһиллэр дылата. Э, хас тиһи куккугар. Аа. Онтон оту диккан даатар буолаҕа. Ханьяппыты да аны хүллэр аакка барда. Оттон баха көстөн ордуктаах иргэ. Тыыннаах андаатар баар эбит. Ити туохтаабатах. Дьиҥ буолтугуһан биир хабыгаас. Томатыбы сүүрбүтүгэ дьа дьаабы буолааччы. Сэрэхтээх оҕус. Хата куттах эбит сордоон. Иһэрдик гынан ойох кылы баар буолааччы. Аа. Кутунниктер. Кыра оҕус быһыылаахпат ол иһин. Ол иһин куттас. Ааха. Илииҥ тоҥмот да баҕар. Илииҥ тоҥмот да. Тохтуору да. Билигин тоҥнуона хайдах баахтыы дии Маны кытта киинэҕэ биэрэбит. Көрөр хайда дьаһайары. О, бу устукабыт тоҥоору гынна. Ой. Hep buga då. Эстэнэри. Маны бу хыга быраҕар. Биир бэйэ баар эбит. Ол аата? Ийэтэ да ата да баар биир. Бу мана лен кииттэ ду, бу ли мана мана кииттэ ду. Гына ма таһынан манан буга бара хира хуа ол хити. Бу хабы тини бар хиян аспит. Эҥсэтигэр. Тахса хатан. Кини даҕаны. Бу иккиспит бытта. Аха. Хас минуталаах? Көстүм. Хабахтаммыт буолуохтаах диигин да? Хабахтар тахсан Эйти сылдьарбатта. Атын. Тугу? Э ту көстө илик. Клапаны көстөн. Аа. Туохтан диэн иа оттаҕына алдьатар. Элэхтэ көрөргө. Бу тулла тустехел боллар. Холоҕосо хеттуна аласыгын улаҕалар балар. Оо, ырааппыт ди. Абырахтыы, абырахтыы туттаҕыт. Бэйэҥ оҥорбут э Хаалгын ырастаны? Э, бастаан ини хаар ырастанаҕын. Э. Э, хеп хеп. Икки баар. Баһаан. Тымныйан камерабыт моһуогура хатырда буоллар уста сылдьабыт. Иккини туппут бу. Бу хатананы я. Хам тоҥ хаалыбыт тыккырдыга. Холоолум наҥ аһаманы. Хаппакуга Аа. Оччоҕо хайыыр? Курдура сылдьар буолла. Хайыаҕа. Маны уонна туттараҕыт да? Э, биир андаатар төһө буоларый? Биэйдэн аны үүрэбит. Аха. Үүрэбит. Аха. Онтон хатара ыыбыт. Аха. Онтон силиэ дьыбла хаппыт буоллаҕына ол киэбиттэн ыламмыт дьэ мунньан иһэбит уонна таһыы таһарабыт. Ээ. Андаатар этин хиигит тотто? Ото хиэн мин булалааны хиэрэппин туох онньо хии. Ээ. Үчүгэй Туох үчүгэйи баһылай андаатар этэ? Аа. Андаатарбат да биэһэ хаһы андаатар уоҕаччахта. Аа. Айгыы. Көрү. Бу. Хүлэҕин бүлі тахсан қалбыды. Бу. Хүлэҕин бүлээбит. Хүрэҕин? Ээ, били андата мана киириэхтэх. Киириэхтэх ону. Ээ, хуа. Ол тахса сылдьыбатах. Онон бүппүттэ. Аа. Ити манныгы күнүгэр маннык буолар. Аха. Онтон аҕыйаа. Аҕыйаа киирэн барыа. Ээ. Кураанах да буоллахына тугу буолар бөккүһэр дьаах уох. Бу дыккыраах баадьы. Биэс. Ок. Баһаам буотахта. Баһаам дии. Ыраастаатаххына түүтэ үчүгэй баа буолан хаалар эбит. Бу. Эмис баҕайылар дии. Бу. Вот, биир баар. Бүтэһик бу оҕолоро быһыла. Биир улахан баар да? Биир улахан. Икки икки улахан сыырдан эһэгэ. Тоҕо даҕаны икки улахан сыырдаҕына бүтэн олор. Бу. Нәрүсэ дикте бэҕи Вот ини хордуоҥканнан бүөлүүллэр. Онтон үрдүгэр биллибэт гына ойбон тоҥмотун курдук хаарынан бүрүйэллэр. Ол. Иккиэн биирдии бэйэлэрэ бэйэлэрэ оҥорор үлэлээхтэр, эбээһинэстээхтэр эбит. Ол иһин биирэ бүтэрин биирэ кэтэһэн турар ол. Оо, хайа тобусталар дии. Бытты. Элбэх быһыылаах. Хэттэ стука иҥнибит. Хайаары көмөлөһөйдер. Барыларыттан улахан. Бу Ярик ийэ андаатары тутан турар. Барыларыттан улахан. Өссө маннык кынар. Үөһэ таһар көрдөр. Вот. Ээ. Биир ийэ ууһа буолар. Холобур, билигин манна буолан тэттэ киирбиттэр. Ол буоллар кураанах буолар. Ону эһэбин билигин. Эһэм барар. Ээ. Аны ыска хайдах кураанах буолар. Ол биир ийэ ууһар тэттэҥин буолар. Иккити төрөөбүт буоллаҕына, иккити төрөөбөтө, иккити төрөөбөтө кып-кырана баар буолар. Ээ. Буоллана, онтон тахса буолар. Ээ. Бу маны биирдэ ойон ылбыт буолла. Аныгы кураанах буолар. Эмис баҕайыбыт бу тыҥырах ээ сылдьаллар. Аргыыналлаан олорон кэпсиигин доо, Баһылай? Тугу да? Итинтикэгэ. Бу туохтарга сүрэ хааллараарыбын. Суордарга диэ. Суордарга. Аһыахтара дии. Баар була маннык үлэ хаалларааччыбыт. Ээ. Итини билигин. Көрө сылдьаллара буолар. Ала түбүрү. Бар бекекелен бараллар. Улан барар. Улан. Иккинин иккинаҕатта. Иккилэр дии. Ээ, ол иһин биирдии бээлэр биирдиини хааллараҕа. Эп тоҕо. Уруккатта сылдьыбыт буоланнар былырыын сылдьыбатаҕым урут. Манна уран хаалларахтаахчыбын ол иһин кырса сылдьаллар. Ээ. Манаан олорооччулар. Ааҕал дьонно оҕуттааччылар. Толооҥҥо биир дьылыта суох эрдэхпинэ, Уйбанов Валентин Павлович ата онно кыстаабыта. Ол андатовитын булан биэрэр этэ. О, атта. Постоянно киирэн уулаан тахсар. Аха. Уулаары. Аха. Хаҥатта хаҥ ойбон ажатан иһэр. Ха. Антон көстө хатар. Валентин Павлович ону билэр дуу? Эппитим Ха. Оһуобай да. Онтон иһиэби да улаатыр. Ээ. Ол дьит ханна да барбахамна толооҥҥо кыстаабыта. Онно О, иккини хүллүбүт бу. Аха. Бүттэ. Иккилэр дии. Аха. Иккини хааллаҕа. Аа. Оны дьэ бэлэмнэ өссө атаҕаттанан быаннан баачалаан ааччы. Бу биирдини дьэ бараллар. Саах киһилээбэттэр. Ээ. Отон быаннан баайтахпына дьэ соһу-соһон баайдаан ба буолар. Ээ. О. Өссө кэлэ хиэтиннэр. Аха. Бүттэ туга кэлэхтиэ. Тоҥо хаалар быһаана быһылгыммытына. Тоҥо хаалар. Көрдө. Ити курдук Григорьевтар дьиэ кэргэттэрэ дьикти ураты дьарыктара киһини элбэххэ үөрэтэр, эдэр ыччакка холобур буолуо диэн эрэнэ хаалабыт. Убаастабылаах биир дойдулаахтарбыт бу ыарахан кэмҥэ бары биир санааннан салайтаран эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыаххайыҥ, бэйэ-бэйэни харыстаһыаххайыҥ, масочнай режими бары тутуһуоххайыҥ. Ыалдьымаҥ, бары доруобай буолуҥ.